Vise-Primeiru-Ministru husu pesoál saúde sira atu halo atendimentu di'ak ba pasiente no família sira iha Hospital Nasionál. Iha sesta ne'e Hospital Nasionál Guido Valadares selebra aniversáriu ba dala 22, ho tema Hatudu Gratidaun no Esperansa iha Kuidadus ba Pasiente. Iha okaziaun ne'e, Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, ne'ebé reprezenta Primeiru-Ministru hateten, tinan 22 ezisténsia Hospital Nasionál nu'udar oportunidade ida atu halo reflesaun, liuliu ba pesoál saúde sira, atu bele mellora di'ak liután atendimentu ba pasiente, no mós família pasiente sira ne'ebé kada loron vizita pasiente iha ospitál. Dezenvolvimentu liuliu ba saúde i ospitál sira ne'e depende liu ba profisionais sira. Profisionais sira ninia seriedade, ninia kekompakan servisu hamutuk, i ninia lealdade liuliu ba ninia juramentu ne'ebé ke iha ne'e. Husu dala ida tan, para imi bele servisu hamutuk di'ak liu. I ida-idak dezempeña ninia papél importante. Liuliu papél profisionál. Dala ida tan, ho hakru'uk husu ba seguransa sira, para atu bele serví ho didi'ak, atu bele fó oráriu ho didi'ak, i atu bele trata ho didi'ak família pasiente sira ne'ebé ke mai. Dala ruma sira mai tanba hanoin pasiente iha laran. Maibé ita presiza fó seguru, fó hakmatek, fó kmaan i fó nyaman ba pasiente sira. Tanba ne'e mak ita tenke iha regra duni, imi presiza ko'alia ba sira, maibé tenke ko'alia ho hamnasa, ko'alia ho oin ne'ebé ke murak, oin ne'ebé ke di'ak, la'ós siak sira, tanba kasian sira susar ona, família moras ona, imi duni tan siak tan. Ne'ebé ha'u husu, ida-ne'e maka ha'u husu para seguransa sira bele ba oin, bele mós konsidera ida-ne'e. Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál hateten, iha tempu badak sira sei kria regulamentu foun ba família pasiente sira ne'ebé kada loron bá vizita pasiente. Ami agradese tebes tanba ho krítiku sira-ne'e di'ak ba ami ospitál, para nune'e ami bele hadi'a, i ami mós bele haree fali ba ami-nia atendimentu ne'ebé mak sei falta, para ami bele hadi'a tan, di'ak liután. Ami iha planu ida, atu tinan ida-ne'e, komesa kria fali kartaun vizitór. Kartaun vizitór, depois mós estabelese mós projetu lei kuandu ona hetan aprovasaun iha Konsellu Ministru, atu ita sei tau mós estasionamentu. Tau estasionamentu ospitál, quer dizer, ita regula ona parajen ba veíkulu sira. Entaun, ita regula ona, la'ós regula katak labele para lai. Ne'e sei para duni, mas tenke halo ona redistribuisaun reseitas. Hospital Nasionál selebra mós akordu ho BNCTL, hodi fasilita pagamentu ba kliente sira ne'ebé trata atestadu médiku, medical check-up, no mós sira seluk tan. Aleinde ne'e mós, Hospital Nasionál hetan apoiu konsumáveis husi Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál. Nune'e mós Vise-Primeiru-Ministru no Ministra Saúde halo inaugurasaun ba konstrusaun rezidénsia ba médiku HNGV iha Bidau. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.